Gracias a la serie Herjay, que marcó una época, tanto Akın Nozu como Ebrusain lograron una gran popularidad. Ambos jóvenes actores ganaron una gran base de fans en Turquía, y una gran base de fans en el extranjero gracias a la serie de televisión transmitida en todo el mundo. Ambos actores continuaron manteniéndose en la agenda con diferentes proyectos luego de esta serie. Recientemente se ha hablado de Ebrusain con su nueva serie llamada La Banta Mansion. Aknak Nozu continúa la serie Trap, en la que compartió el papel principal con Ben Susoral. Mucha información se reflejó en la prensa de que los dos actores no estaban en buenos términos en el último periodo de la serie Gerjai y no se encontraron después del final del proyecto. Después de que el dúo compartiera el mismo set durante tres años en un proyecto tan importante, se discutía constantemente que había frialdad entre ellos. Sin embargo, ambos nombres no hicieron una declaración clara sobre este tema. Tal vez hayan pasado años, pero esta vez, el dúo Aknak nozu y Ebru Sain se reunieron en el mismo ambiente para la donación de ayuda después del terremoto. Después de dos grandes desastres sísmicos que afectaron a 10 provincias junto con Karamanmaras, se discutió en las redes sociales la presencia de dos actores famosos en el programa de recaudación de fondos transmitido conjuntamente por muchos canales de televisión. Mientras los fanáticos de la serie de televisión Herjai recuerdan esos días los dos actores apoyaron recolectando donaciones para que las víctimas del terremoto regresaran a sus vidas ebrusain quien parece estar muy emocionado y vestido de negro hizo la siguiente declaración estamos pasando por un desastre muy grande estamos pasando por un momento muy difícil como país también es muy gratificante que tanta ayuda y tanta gente esté unida de la mano espero que intentemos compensar todas nuestras heridas y todas nuestras carencias lo antes posible Deseo que todos nuestros ciudadanos que fueron víctimas de un terremoto, todas las personas que sufrieron el desastre, se recuperen pronto. Mis condolencias a quienes perdieron a sus seres queridos. Espero que los heridos se recuperen pronto. Por favor, no olvides darle me gusta y suscribirte para más.